Góðan dag, ég heiti Eyþór Ingi Jónsson og ég fuglaáhuga maður, ljósmyndari og tónlistarmaður. Takk fyrir að horfa á myndbandi mitt. Hér sjáum við nokkur myndbrot af lunda. Þau eru tekin á Langanesi, í Grímsey og í Flati á Breiðafirði. Það er ekkit skrítið að lundin sé vinsæll hjá ferðamönnum. Hann er geysilega fallegur og skemmtilegu karakter. Lundin er algengasti varpfugl Íslands en hér verpa 2 milljónir para. Honum fer þó því miður fækkandi eins og mörgum öðrum sjófuglum. Þótt lundin sé svolítið klunnalegur að sjá, þá er hann afar fimur á sjó og getur hann kafað niður á það vil 60 metra dýpi. Vængir eru stuttir og þarf hann því að slá þeir nokkuð oft til að halda sig á flugi eða cirka 300-400 sinnum á mínútu. Vonandi líka þegar við myndbrotið, það eru upplýsingar heimasíðu mínar og fleira í lok myndbandsins. Takk fyrir.